No hace falta que ocultemos las 9 regiones, porque los ruidos se transmiten. Apoyamos el estetoscopio sobre una o 2 regiones del abdomen y buscamos ocultar los ruidos hidroaéreos, que se producen por el movimiento del contenido de las asas con el peristaltismo. Normalmente hay entre 5 y 30 ruidos hidroaéreos por minuto. Por ejemplo, nos podemos encontrar con ruidos hidroaéreos aumentados en cualquier proceso inflamatorio del intestino, o siempre que exista una gran obstrucción al tránsito intestinal, generando un hilo dinámico. En cambio, podemos encontrar ruidos hidroaéreos disminuidos en el hilo adinámico. La percusión